birengererio igoro ye budget yo mwaka 2024-2025 ebyo byarwetwe imesangirekane yenekoreka sub county chonsi sano che county ya Nyamira ritgoria Jumatatu chitariki 29 gochaka chinsa ibere cha mambya goika chinsa 11 ase chinsemo chikobwatia Naboko nyore kopi ye budget yeyo ase chiabisi che ward gose ase website www.nyamira.go.ke na gotomari uko ase email info@nyamira.go.ke Voigo nabo wake simiase namba 8007200176 ritkoria Jumatatu eriokorwe birengererio byao otari wakanera kende Nyamira County Government County of Possibilities. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi Neji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV Ubwensu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Onchumuligiri bono nande nga kiende to renda sentunde ya kabere ya Semargoba ya bono nyirobono litukunire jwa mose kyombu kyamangana oigase kyombu gya sezjo sangama na itokuwa na mange na manga togendrete kumulikiraga na manga toko cyo kwana siri tukoli yale no kugana kwa nabuna no cyo sangama na into Semargoba ye ga nyimo nyirobono ase nambeli ye SMS na rega baskirinya umonchumuligiri ya aboko nyarago sangama na into nyarago turekerari uko nyarago sangama na into anane mono komenta na korusya boigo Ngwanjirane mona somurubiri yoga kerato kumulekerare ganto kolekana sorongoro ito rwagusim namanga kolekane chibasari cha rure bintu bya kolekane gatia mangana to kumulekera mono ana mona soko rwe chibasari mkoragale se wodi lyabo itangale amenyimbe murungane sana ana mona soko buri mugavana buna bayikiralia sama to kabere mbaranyo ra chibasari cyo kinchirarwe ngekega ndrete ko sumu nchumulekeria ngana to kumulekera tuchiko sanga noyo mubwato manyu bwa siasa asego utakole buri mu nchumulekeria Semeria Facebook untole ya masa ya live Facebook una Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website yeto www.ndizitv.net Otran semeri monchumune SMS miane MSMS tukolegere jijumbe cha sebiro bitariye bitambe kolenda bono gotakole byo kigima atata kumwaligania omushimiwa ibontonera SMS chinse chigabono chibono margobe manyikaniko cha sole
Kaona toko chake noge mbaka na boigoto koromoni Semargoba yabona karibu sana asebade yo muri Ndizi TV na bokote bana kyokorwa karibu sana omo tagarali wa Ndizi TV njengoro ko Clifford Mugakaratemo na aligete kro ke WMC Wechun Ward Clifford tato kwa nejingoro yo kwa moire na aligete kro ke Wechun Ward oyo Clifford nsa mukia kro kwanza ingongoro asebakro kan kyamerega batigati macha chumbi koru Wechun Ward ine renka yao kuiburu andake Clifford ningo Clifford dimga to makungu na bana na ande ngo focus inde about Wechun Ward yeah bali masabengi ba koligere yo ngomole korna kiyama ngana gendre koligere buno momenji banseme yo koligere buno mwana siasa koligere buno ngende ketanga ningora alikere muna omomenyi bense na ande na alikere ya kabere na roranga siasa na rongo jere ya so hagati katia na ande na kaninga na mwana icho nde bwensi uraga niko korwa maendero buna agenda gani na aligere ligendeki 1 2 3 okay yeah tutarachi kumulekera ali agende tokolekana chi ase wekerense mu account nda turachakera ase ward ya chuni nko aligete kirokyo MC na ile ntunde ya lengentangani na aligete kirokyo MC maternity ward 2017 lakini bagante binga tinda isana bakanga namba 3 ase ward hiyo maternity ward 2017 you ward ki maternity oh Nairobi okay ingaranga tigangiche usi 2017 okabuli koru maternity yeah ngaja 2020 okabana mbaisato ngaja 2022 seita inki giagara wandi gagwera Nairobi obuli akara ko kwara tukaje kusiyo cyokubulekiro na rojo mwatenga igana ororera asena jirorera koko boli koronya turamanya na bora abeto inki giako eto musakana kitigambo lekero Nairobi na bonda agambe maternity egento kiangeto musuguna na bonda agambe maternity ward ngialenge na kemu na lenge asomo gusi obomo bomo gusi na jore duna erida maternity na manye to mo gusi yonde bwensi aitabo mwanafunzi kujiroso ano ne bagusi na bange KCA Nairobi University what nganyora na to are influence kero na to are influence nganyora kero mo gusi yo rule gusi nabona alenga asalida kincho alenga ante no gusi na alenga 1 2 3 imanye kero mondo rule gusi ngayamnyate bugma kyamnyarate na ndinga kyagusuka no bugma onye gatakete support asaba gusi nako twale ko twale call abantu bonsi abagusi bali tore maternity tomokonya we possible wajakire maternity kwere namba isato iki kuruche kireto takambete nsema ya maternity Nairobi kwa politika maternity gento kya garate naira ina lenge chama ODM kana lenge chama ODM gatoka nga no ene ticket tinje tiko etiwe jimolero ekarango chiko ewe ticket nganga Oscar Remba lengo nonde bageta maminja mbange ticket lakini the end of the day na chete nganyora ngaso chamenga lakini ngayo namba irenga namba 3 as a competition ODM tako ticket mbange ticket yaba roche to isaini na kibata kata ticket talimba roche ngatingi saini no nye ichuniga tatrate ichuni tato titigara matare ODM ya to isaini bakode ticket lakini porocho nja alenga katia ase mo ya ono ko roche ngoi isaini na isaini mboroje yaso ai no kwega na mborocho yeah eranyare kane ba roche monto yonto mutikere ticket itago chikobo mujumbe tigato monto right muchanda to lenga kobo egende kana bananji bali kwama yakwera na bwate mandate uja saba na ngo ajo ticket ya ODM mongwa na rokuruku andake na irite krogekyo na irite krogekyo tro chimba roche na tigato yo pakagambe na gambete iko ne jerata na kimba roche na tokunyara irubo gambi ndote bena ba roche na tokunyara ko irubo gambi ubu baka umuntu rere egento mate ki record determine maternity nekam in terms of numbers ntobwata baruya abagusi abagere nabakamba maternity ward era bagera nabo abange babwate kuna baruya aya umugusi yoso hagati ano umukamba the end of the day bakaranga umugero engeire that's why ticket inda akorete pataeto lakini rende kira na ikagatia na chiete nga change routine
ngacha MCC Mandro chap bakanga ibu number 3 okaira number 3 sense hiyo yeah in 2027 kuri Nairobi yoko liye kero geke kyo MCC nsema ya Mathare mere mukikwara gukora iko na leo kora na Fairmont Hotel na kuleta na Norfolk Hotel ngaruo finally ngakaenda Fairmont Mount Kenya Safari Club yes ngakorega sio after ngachangalisai ngachaka bono siasa chaka siasa yeah nkigia ko rete mpaka ukasense mungu kyo kwanyorete ukarabono tigansense mu siasa Oma siasa yena ni chake tatali bono na chaka ndani chake wrong time ago ikirande no nya form 1 ikirango soma ya high school no nya no genda boni go buli liga siana ya high school iko na manya kanina kansora kurwe kindi kikaba nimbwate umuso usiasa bakabona iga the end of the day I will achieve my goal ne to kanga 2022 tinga tati na nyolta 1 2 3 lakini 2027 god wills na ndio bakanya na kalre to 2017 watemire toileti korre Nairobi kwaingeirwe ka randa ke etiquette ko rumuntu mungawiri 2022 wachire busi okalegere tiko guri obwa MC yeah Kuruchuni ward kiama kiwate nini MCC kiama kirikya kwa Nairobi wakati na karoki lakini achetega Mandro chap hiyo kana kwa beta ase wo bachori wa 2022 ase kiama ikyo ase ward yechu obachori obwe kera 2022 kera na jago tenne kera weke 2022 na rengo DM litangani ODM nganyoranga na ro procho na arega swa ODM mheshimiwa ya kolere procho aso bachori bwa ithiri lakini nando kwa ile nando kwa so ODM na so to ODM because no na chabona iga amanyinga na bagwita ka ODM lakini rende project ra so ile ngacharo kana ngera na lakini kikia kogera ODM ya kolere procho or ticket bachori bwa ithiri na ndo chichegusi na ndo so ODM na so to ODM lakini rende na ngera na back Mandro chap lakini rende Mandro chap no nyana rame yoro jembata nagetoka mobile vizatu kerango chikobeka masakara nganyole road accident kerango chikira masakara intigade tia matukabere elimo doze elimo ekore yale ngono Friday Saturday Sunday sambiri na nale kuira masakara lakini nganyora accident Friday 6:45 eka fail tinko nyara ko maite kero kubeka masakara ai busy to ko nyara ko tuma mondo ndebwensi even your wife to kumutuma eka to kagende nyakitali that's the end of the day timpe kete masakara nanti ti proceed ko politics iko ko kwata kano kanyo basa kano litukoria Friday kware ko ira masakara ona Sunday sabali ya oyo kurigie keruge kyo kegatenera gao aso kurigire kwao abantu kuita babarenge gusi ichu ni wode gokobora kobwembande no nyempona iga no ne mbanda I can testify no nyene mbanda umuntu ahobwete ase ichu ni wode ninje narengo umuntu mutanga no ne mbande after nanyo accident na ruli nyakitali to bekira masakara kero umuntu bekira masakara nje timpeke trakini rene ndo menalta ne mbande emesa ingamate igono under circumstances chinchi etukobeka masakara no roje ngamwa da chinchi ndo watabiyo airende nayo usko ujumotwa ngakyo rojo rache kon consider after gusetora che ko consider na njoma ide at the end of the day na abwende tinku etit no onde moyo onyole 2022 ngwairere and then 2027 is coming ngakyo rojo tora konya negatia embande zino wetu bisin oma the leaders omanyete mwa watu koigwana naga koira mokonyane ayiga ntikiagera kwachire kumuri mokonyane asanze kwanya rusiko no ene rentu akwanita na 1 on 1 lakini rendo tuji tito bekege ndo tokoro ngame memorandum of understanding nariete irejo go kubwatsia na mono magayo ko irobo chori bo 2022 ko sai bieka magayo kurunya getari bona sinyo basaka no gotangire togenda tene campaign tigada kwa mokonye ko mokorre campaign rinda asobis na mokonye tasina nyala na kunyara bono muna nje ndo mondaracha omondaracha omaite tubwate kemasunguli twatwara mwanyaboke no mondaracha omondaracha ari
individual and abekire kando ekera buno antu turu mondaraja tubekire kando nyombe jijinde egenda ale koligi nyombe jijinde chimu support we possible lakini egenda ale koligi na maete competitor njalenge bondaraja inje na alenge competitor the end of the day nande na ngoboete nande na chitaga testify in front of me ikiranti ya zirete olikoro kupitito iganda ndi umadenga Clifford umuntu na oboete tato kwa na munake o kwa na munasana iganda ndi umuntu na oboete bweka nae atatani atas nae na oboete bweka ante binga tikato coordinate tore 1 2 3 uma tabarai number 1 ekiro montaño lirigento kiliatakete abago petri usaibi usidanyura ngira nasore nkwa mukonye tase campaign yakaro nkwa bwata abantu baringa maega yao buna Clifford abantu abankwa batebeti bona asenye ndiri chikuri kura asenye njesa bari yani asesa yatenira somwa koyo chikure echo mware konga moembande na mukonye te 1 2 3 nkiyeke 1 2 tata kuma 1 2 3 ngwa konye te mbande rero igara ara tenega igatebe na maene Clifford no nyote bete mngana ya na maene na nkore 1 2 3 ngireke na mukonye te polling station yekoro kumaja chumbi polling station chikura Jones pichalinga maja chumbi almost nero tangal de maja chumbi chikura chiri chalinga jian tu tokaenda kiamire ka polling station chikura Jones pi akanyora through my courtesy number 3 tokaenda ya makanda akanyora chikura Jones pi aya akavada kradia wina echo ni what asokoro kwao osoko ngongoro kwa renge kera bero mwemsie oko ni kwa nengoringa egente getangani na taketa tokolera magendero Mocha sora yo monyene ke koroma gwatana ki engineer whatever embande is nowhere to be seen andake mwatwate chinkwana lakini mubegetia semo marandam ose mubegetia semo yina kiti gatobwatana nako korega nkike kware goncha ko benefit kurwa sembande baega yoko mukore campaign asa ndora ko chikura bakamwake egendo general ko gain kurwa sembande number 1 embande talibona ara chikondiga takonyara kondiga nandi tukondirio ndache ko tenge mbande nga lero no ngakane school fees and what have you egendo na halikiridia somo chuno wande tonyole palengia abana ba chipasa bine chichale kurwe chindo gwete kuru guitanare nchiruri what lakini rende egendo nkire to kuraligiri keroka ere metropolitan yale kwa stara ko mheshimiwa kwa stara keroka tutana nasema ya keroka kwa lego cha koiro bura yobo no mheshimiwa oichuni wonder nkike kwa lego cha gukora imbanda tarakora egendo getangani number 1 ebintu mbira tarakora bono njenta ten kwane bono yo ekera chiparanjire chialemu echichi jisevei moram roads chiara ko beko moram embande ke gete sito 200-300 meters eke gita kiane ne kende agatuma 300 meters tabe ke tumoromo no ene kera gita no eno kore mangere meti egita ki atu mete gosene bari ye seme yu etararimo e para yonsi ngore muyale agatume gita ki agatume ke gita 300 meters egita ki specific no ene ko ene de bridge ya ne bege tengo tambo karango swabu one takune tie bridge lakini tale meti no ene pale yu the end of the day no ene kera ko be ko morom akabeka tumeke bya ni bari yo tale miri osena se ao ase egita ki yo katu meta karosi baro ko chimo ekera e parango ekera kitango murakialenge ekera ko chakera lionunda ke komba lakini in between gatia agaikanka agatuma 300 meters tabe geti no ane kera kitake kune no ane bridge yale ko yanda buone asengwetera no ane na magoro so no ane piki so ne pro box lakini takora tiki talimit kinta kune tino ano gokuna ne kera ika ko be ko morom agaika agatuma 300 meters akabeka mata akabeka rawa katika rabosa arafu tumanye kusuke ni payane
ayo geka no musani ayo uri mwaka tsikambeni ngwate metoko mwikira komenya na asike gatia ga igati kwa geka mate bare rimwe eke tumutimita gete naenda gendere pakumwe buri gatengi yakerotiga lakini muze ngwate metoko mwikira komenya na asike atumetega agasuko bojimuto tinanya kumwikira paka bone unangu kwa nayo yewa enseme na bitumire no nyeno moro moya abekete pare nanda gaikaga tuma samwa maite gendo na se monchire nanda tumete bose na go katumete na tumete jinsa mangisatu igotari ya renda arengete tari nja arengete lakini rende abantu lakini ndo kurushira tari ya arengete tari nja arengete lakini abantu abarende maybe na begete question mark watane contract ya kulima mwe msia tari kulima bara lakini gote ya eturi bagere igo ntote no mwe msia tumete ngoso no mo contract yo na bwa chinjire chete takatume semeye akaenda semeye no omaete before omo contract kwa mwire gas na maite bare ngure oikiro tumira segete inga kya go tumega section gete atumene yende moro mwikiro ko murube kuga na ndo contract to kama ete tebe na yari kubona ntomanya ine na contract yes ndo tebe na ndo irire na andake omo contract na bwa chisababu chia gereta gatuma sa sababu yo mo contract tin kumanya ngosa na bwa ayo sugurire kwa ngiki gereta gatuma sa iyo yali nka political yeah watu tari arengete political arengete mu oteni nja arengete the end of the day na maitenga 2027 isikodo ngisikawi omwancho mugiranga ne yone ya mheshimiwa Clifford Ratemo itoko sanganere asema rako yabono nje getara koleka na wodi ichuni buda umana siasa nando kurense meyo kana no koroso wo chibaricho kando no koroso no chipara ebintu mbiroro manyete injano mwana siasa ebintu mbire kirango likisiasa tubwene tukubeka frontiers koligere yigende kaka mabere bitatu tindi ko chiko preach bintu binge matenga onyanja ayegete ngocha kwanda ko sono bandaraba osengo cha kulikande account osengo cha kulikande gento gete kwasigeta asigeta egende kafuta na ikire na so ire kero ngangara ste ga ndisi tv bona iga the end of the day tindi ko deliver gento kemo mana kemo inga kero jomwa na inchi bwichono wode akoche kusaba for omwana inchi bwichono wode aronda tende tere bona iga ngo saba le for 5 years ikonogo te magendrete tayo egente getanga ni chipale choro chone otumete agatumaga 300 meters otumira 300 meters next epare omoro moyo bege tukatia omoro moto kurasti for 5 to 6 months or 8 months we can say let they score 1 year omoro moyo raran asiji pale aya what about now 2 years in kwaere now we have 3 years to an election to the 2 years 2025 mocha katore campaign would you believe ngando chiko genda nanda chiko rosi pana nanda ke igaso bwenge igenda tarasa ne chibare amagenda ndo ko aya oma ete bisima mbiro biko mwe ward kero mwaka bisima mukoro mwe bitatu even ono mwaka kabere ngesima nona kama ngerale wono ngakyora minyoko tebinga wala terenga omcoming muno mu MCA omcoming wachire mbia epara uigwete ogatika segeta ogatika space arafu umaga tanga nkore tole jitange ngakyo mwana inchi bwichunu ko ndi aracho ko believe ayo monyene ngankore tole jitange eji 2 torale mano ene gesima 3 no ane piping even though no na mate na renge itang acha ga tunu moyo dereti manduku ti machine nje ti charenge chara ko pambu amacha both yara ko savu ichunu ko lakini the end of the day ndokola tiki ndonyanya wale bakabeka chi pipe chika chiri chikwateka abantu bandi bakanyora amacha abandi baranyora amacha bakaboneka nona amacha yu ali partiality esengenjo igabeke to mondo orime immediate omondo yobwate partiality agoika oigora amache according na kwa koraki kwa mwaji besa oigora amache akoenda guchia sinyomba chia bantu samacha kwenda sinyomba chia bantu ayo abande batari ko receive amache ayi bagwakanira mondo ago guchia besa omondo ye mita kiro mondo nabwate mita nande ngwa kanale monthly
emite yango somere imanya ko boliga chibese chekera chikogenda igo chikogenda account yo muntu individual una Vincent echikogenda account yo nole nobo kena na chibese chini account yo muntu chikuchi amswa wono nyandiringa chitare kwa so account yo muntu tango nje timpati amajengo nyuma because ye bible netete ngubeka ne gwenda ngubeka ndapyo nanje ntwale mita yanenga kana manje kana neli chiko kaje basi banta koso chibese chibwenda koso wasco county government lakini chama koso individual igo usikulule rero iga chibese chikoso ase account yo muntu no nobo kena asingo chikoso limbo atobokena so muntu chikoso omuntu yekero utakane tiga kominyoka 1 2 3 kominyoka egodi ngima gosominyoka gosense itabo koru manduku baka wote ocho kulimelima na maji turiko nyara ko kulisi na maji tu ekerambo ate gosene mwisho tara ganda tambe abantu be wodi chunba bwato muchando bwa maji no roto sumbete icho no wodi nango kwana na maji atayo gosene maji atara be kuje chumba jaba amaji naro number 1 unabone yembule gutuga no tware gutwara ne ekwerende dam tubeka maji tubeka mefreji the end of the day na boto konyoranga twabekera maji to university ya maji the end of the day amaji akore abe supplied to everybody na aba maji abe supplied ku just omuntu no muntu na bagwakana talibesa nyinga maji agwakana chingego lakini rinde katiga mureka muratu arobo kenyumba ndaitengo taire roma ekyo kinyumba bogoche number 1 kile twalenge siasa twaligetie kirogeke no nare kuligie kirogeke lakini rene nganyoranga nanyora accident lakini tuikirasi gete ukenyo enga kine twali kominyoka all over amatanga into binde oyo agaje nyumba mwina oyo paraga into gete lakini ebinde byonsi bi muna bigete kipenga siasa yalire embande tanya gocha seito mumino yamaga kumaza chumbi ali macha chumbiro chimate ikiro mumino yakwete siasa igaso embande ta contributive na kwen nyumba minto bono muna mondaraja umushimi wegereria omumino kule MCA goika contribute muchanga so munda kule ase wodi lakini ndo maite kento ke kyalenge na routine number 1 kera kwanya roba kom ngakibona are ora minyoke kera siasa ere oru kere kento kera ase lakini kero mondo ya kule after election turiko no election arafu nyomba mino koma yakorwa kwa wana nchime chango kwa chibesa chiti nyinga lakini hata nyombe jinde turiko kore ikone jenda ko tebana ekire mechandera ase wodi echuni the here MCA ni ga go focus nyomba mo exactly kole ngana nae obuna bo man ase ikomi ire ngora umwe MCA wodi echuni siguro sio karo no kurwe nseme yuno mo menyi na bego no mwana siasa otari kobeka siasa ime ndari kobeka siasa ime ona ina ko 20% out of 100 why 20 I can explain myself. Number 1 omanye to muntu yugwa brief 3 number 1 obwene to ko como consider even when I call ni mwakere muntu ikitole studio bonega tako bogwe enero number 1 number 2 abantu mbara hete chi promise chinyinge ese chire failure atanya ko wikirani wane yemo number 3 inga kyora abungan ayino mugambi osenje no mugambi my brother no ale ni mato moyene ndo ya no yonde we my sister and what have you even yani kuruwa kwa asoete account ta ko ikano ene ri tukelimo atabenga ko yone ndo ya ndikanda mabero jano omo beko jya omai kulikeli abande out of abantu bali bamukonyete even one yegataka chase out akabeka isko mate siasa na vile aya ekira babeka isko bono nga expected 2027 yagoja nyi mheshimiwa
takira tukurigeria nsesemeri ya siasa kiro muntu abanjere cya icyoburayi kiro muntu abato bose bana ki oyo nabongo nyara kumubeka asigita singincha gento gete anda konyo rigerete ya karo yo mubeke ga ngujare ko ngora ya siasa karate gano sikoroga mama chakia koreta takoreti mamojo lakini rende omuntu egento ngero gekondo manje bwe kancho monyene omuntu oro kwa liftri okoire chibesa number 1 okoire gari o sacrifice obugima bwaye bwensi asore mondo okoire chibesa okoire gari o sacrifice obugima bwaye bwensi baka nonye nekera tu ari kubeka amasakara masimba igabo kuri tugukurwa abu masimba direct esengenjo circumstances cyari kumara akabuguru gukurwa abu no muntu yo moire egari omoire chibesa nando omoire bakobo menyo ari kurara bakekero goyo bakamukayo musibeli mwana cyanga tendo vile itaukala ina mangana aye omweshimiwa tawatu wamatu mwandi kwa Sendezi TV litangana kima yaro mwana siasa yaro ngurwada liega ndatokurwa sensemeyo yechinwad namange umuchando kiro charo monne ase wodi echu umuchando ro number 1 nonye rohanije nimbugata abana benu kuyane mbaro ekera bari bwa apply no ene puzzle e puzzle ye igete bakabanga ekaba cancelled kabe ko kanda basari yange ya bete cancelled otene yo MMC ye oyino mwana bwendu yana aya paka my dad ngamavulinga inga che puzzle ya bakoba cancelled chiform cyabara kugendo kama biru bitatu omusaka ndainga tegera ngoli gyande njera puzzle omusaka force baka mwana oyo akazakanyole puzzle ya 3000 buna bone gango kwana iga taranyora puzzle buna ba puzzle jeru tuga taranyora igo no kumusana kwao oyo kana kwa beto wana so MC bwana tegete goso no kumusana kwao kolekati yo mu MC Robs naye andaka na kieka roroche na yarengete ndwana ko musana rakini rende umate gento ngerto ko bombocho ingikiragere ire bombocho goso kekogera mubwa tumuchanda munere ukwari giti to soite yetebe era soite bakarene rumurai ukumusana kura bono work nandi kurangira umanyete umurayi oli mwabunire orobere egente getangani netokanga nkwamo buyete usetaigete goswa egento nkelinga kwaro kamda moikaranza umanyete next ninje ngomorushekero gosoyo tuareke competitors abinato buyete gosenje negete koika lakini competitors nabonda abo mondo ngomorusho bis igari geti ko bunya competitors bonsi gosena ibuna Clifford rate I think talinga ingotenga nje Clifford rate competitors bonsi bali tu areko compete tinga gretinga bali tu areko ligekero weke enjerende ubwo amate wa bali bali ko ligekero go cyo MCA no yorobisi na kiburi wa matembo ya Mwanchumu gina raito kantoka sangamu na ya kira toko mulekera anebo no ansemeli echuni ward na boigano tiko mulekera mango kuro wechi basari kotera nayo toja sokuru wechi basari nto mulekera manga sensemeyo lakini kolende chibasari ncharuto ano mwenjiba nsemeyo chibasari charuto ward yechuni ya sokuru no mwana siasa asokuru yero kwao charuto asenchere bwende to gosoputuka no bondo bonsimbo alengo pasade chino charuto ncharuto yakwere kyalenge nga omcoming embande wote jono word taliye kerenge kyalenga ne chipasali kerana ni kereti governor Simbarate igale wateba 1-on-1 asegete moje stadium aba msechu word ni charanga ro stadium kitutu central kisi central ti word jire tuaro cheka charanga re tuwa aya tu kama yako specified sanane ichuni ward lakini yeye alenga arrange dinga omcoming baka no yomo MC baka ngina embanda naona maroje news ikabwe STV au kwa Simbarate omo ngwana naro bugeti embande umosiki
ngarora ng'omongwana unero sokiroro on podium gakubugia materali ngarora Simba arati gagotenga gocha mbanda nero ke mugwate the other side nonde narorenge kurumuira ebintu byonsi ibi igotalinga ne basa lyaje te chuni ward lakini basa lero njaje to basa linjaje to lakini taligendo kyonsi ibi kyana ko kero montanyole amasaga arenga make lakini rende kero monto ulio nyole tananyole naro nyole last round naro ko nyole round ye lakini rende egende kenkyara ko inclusive nga omukami ekeneji basali egitwale nga magana education lakini rende omukami yaswere katia which chipasali gosene omukami muchano kyobwataye omukami neji basali omukami ngendeke igale ko kereta later chipasali chirata kibat abana baende school ulio konyora anyole no ulio tari konyora akanye round yende lakini rendo omukami nga yego soera gatima again sema yao mangano omukami ngara ko bekwensema ayo ko bekwensema and where do you think wa what omukami yo MC wodi echo I don't know to their own understanding even the valengeredi whichever the case lakini rende it has happened lakini sasa sema yao kuligeri inkiro chikere tabagotora omukami ya siasa nere gatigatia siasa nero ngo aroje nganyali bali empande njaje de ko impeach mondo kana ariko mu impeach mondo no munyali bali egende ke kana ariko kirigere ko chaga na ariko yabe kurunga omukami 2 obisi ayane tagwire 3 keroka e boundary ngo bunatore Nyamira na Kisii County ebintu bikero to bibeka amo obisi umwe MC netagwire tagwire keregende karusu keregende mbare bata obisi umwe MC tingo nyar kumanya bata kulete lakini rende obisi yaro netagwire iya takutu asekerenge kiyo si ataga na batamanyiri etagwire na abantu batamanyiri norochenga Kisii County na Nyamira County ngobo na marorobera no robero na borora abase kotuka ngana buwabwera obisi yembande ekotago yaichone ward aya kurumoino gisesa no hale oju internet na ero vegete gine koti otanga Nyamira toli moina embande na ero gotebere moina egendi kikirando bukirigiri scenario nganyoranga in between gatia siasa na bego swagatia number 2 nabo kuligelinga orolenga e party ne party ekeroro mwana siasa omoronge you have to balance the question tema go balance nga mwana siasa onde kwense woro mna chendo mwana siasa ile ndo take kento number 1 wanya kinta ketinda ego seni chuno bonde egento nkura aligiri no morembe number 1 ese ikurmoina ende kurmoina ingo ekombwatera negatia ne toka na aledre chipasa na aledre gento keteke mo bitato gente kenge wega korrekana egento ngato matense media keroka ine gento kentemba kaba kabana ya tekune timu MC we wodi yeri goma no MC we wodi embali masene chinse mecho ni chikune tekeroka abako kwende ekegambiro nkia rweto go chika kwaye bagabana baumirane baigwane lakini kulenda se wodi ya ichuni watebire omukami eya andake ni gwata siasa negwata siasa siasa yandaka gote bandake ko bwatikana no gwa ko Yesu go mukonyo umugaba nama yakuburi siasa kireime ekero mu MC akwariga ni guka okay ni mbwateri swali elimo ndete tuira ne mo deputy governor Robert Monda ga tetenga obere corrupt oiru 800,000 kuchimoina agatoma 100,000 kuchimoina 2 ndete tobe ke bikoro te bitwens inchupuna bona igona na irane te back anya te road accident ngajaga jaka mangana ne chwakali bona igana bongo ga magena mbeka magena mo monto go chamonali ekokoto ngole na no morom bekamo mwanali monto embande yale ngomo te new star last year after winning the election achaka kwagaja kira chaka kwagaja
agacha umuntu nimbwata na injo umuntu na bwako agacha akamuguria kokoto yane yarenge macha chungi lakini ndoche yera beso personal eso ko ndaigo okuno impersonal ite ko ba ino se komel kadra mangana ye wodi yu ubontu achiro umuntu binafsi lakini rende kiagara na rete gende kime asini nekem na kiki nataka koleta impersonation omuntu na arwete chibesa gucha 800,000 ayemba ande kwachira oyire kogoto yane nkwana gwakana bakabona iga distinguish between these two things mheshimiwa Ngatana ina betarate bichengia asengencho na ideni lya mondo eri ndo bwate bokenento lakini rende onyere kale bali be koti galia mbaro evidence ye message bali be koti galia mbaro kitase wesitumire oyo tumire tu message ne ra tumire oyo okene mbora saba okay asaya aya one mbande ye chikokoto otata twale what if I can just try to correct 1,000 and 1,500 to 2,000 sign I can impeach him. I have evidence. Full evidence. So you want to impeach him at the same time? I can. Na kujiba sio. I have evidence. Ni bwana no leader. Ni ndire. Mbanda na ndiyete. Aya, I can testify. No any statement yuri atomeda chibeza. Tamwa kanete full payment. Teodora tikira uye mbande gabo andake. Aina mangane yenga ubwente asobonchire bwarenge. Kuri ndetse tukumurikira muno. Igoro yobo kariwe wodi yo. Ane asomwe misero obisi nino amenye benseme yo na kuno mwana siasa. Yeah. Ebintu kwata biri bibolete ase wodi yo kati yabo kwata biri chibaranchi. Para uroche kerago ika utuma 300 meters. Utuma te hata sainti. Kwata biri muchando kwa machi na oro. Muchando kwa machi tayo. Nki kinaende kenene irali yetu kucha sa amenye wodi yo chunya tarako. Ira ye junior yete kucha saba ichuni wodi. Mayete ejue kwa rocha wekirania ko banaye. Njo mayete no ane kerana ari kuri geruge. No nyama tale no ti ari asna bolet. Tina ara ko te kero monto nga ninje ko mulika. Omana te kero monto mulika. Kero monto ko mulika. At the end of the day, e kera win the election. Kero monto ga bol jiba. Jiba sa ko jibo. E kita ke ka correct. Lakini kaya tu momsi na bwato bisiasa ward. Na watu pake ka order na watu kwa damage na ande no kugena ngana kia matuko na romo mse bantu kotokobisi exactly matuka yango na morobisi ko romo mushimigo ino over mwabe kachi appointment maybe mostly wako Tuesday Wednesday Thursday wagotoka county assembly lakini nende ko bwata appointment you can put ND either Saturday Sunday wake appointment ya ekerago chali keli appointment yo na bigete why ayo kuri checked cha appointment cha bandu ninje ndo bateba tanya kumira na bamenyi baseme ikura setups oma denda ketenda ra ko tebi kende kam gesali biriria soetenga o imbichiri deputy governor tora te ka so asiri libere magega yeri bere taraba ngomera ninga na bamenyi baseme yo ngomera na ninga na ino no way to be seen after libera ko so ngomera na abantu akuna no nyale go account no nyale go teba chintundere nga umera ni na abantu sa ko mena abantu pi bono mate chintunda njiro mate abantu mbara barime bayubale family background na kwa kome mostly ekira matangale sobo ali akugata abantu basobo lakini ata days kento kenge bune kitako korki takabwati mind goruga gucha ono manya kwe buli visually aye nko ache to kali kero to akwaire kera kwairu ngakibono gocha kwataka kubeka nyumba mino abantu tegetukomera na abamino boka kento kama bire bitatu kwasanga na abantu bamino later nande turi goika kwasanga na abantu bamino ndiro ko kwa pando which kind of a leadership is that ase ngani mwamu noisa negeteno kurwa chimbasari ase ward ya icho ngongera na igongo tebaiga umwana funsi yo nyolte basari ya icho ward lakini korende noisa negete no kurwa watch basari ase ward ya icho nabongo isane ke sababu pesa sababu ya moni bere isato sababu chibesa charu etuti ward level nchialenge zinyinge nchera wekera nikero mwana kero mwana Orio nyole the last time, no nyole the one, no yo ta nyole the nera nyole the next round. Lakini
ebintu mbire gatiga obonyomba kwamanya kanyora like umushimi gwanda tombe kina kibonyomba bwo chembe gwisane keto no kuro kwechi basari ne kibonyomba bwo chembe wano okonga time obonyomba bwo chaiga omuntu olengi immediate asimbande yara kanyora chipasari ni verisa tu nabwata abana baturakini banyora pote injata ale koerwe basari yamo abande banyore lakini omuntu omanya koerwe kwende chinde chamanya kobiswa later chabiswa friends bali immediate friends bamanya kwa chakwa later oraigo chini amaji igo immediate friends bae abang angakiro mutanya those are beneficiaries abada mutalenga basani bae moso competitors ntubone to kuligire kurusko ngo operate pasari mwana bwenu ko yanna operate ayengo apply yanje tinga operate mwana ndo na apply lakini tanyinya operate igo karanda kana kwagera mwana wendo kujatanya of course yara ko ba hanu msebo godi yo ichuni nikwa rocha kokore liko ne krive randire ko ne kiwase nsemeli yakroka ibige anda tukoneko nala ko baninjo mu msebo ichuni gode bona iga egendo nala ko ne balancing question neita kero mondale ko nyora 3000 ba people ina sekondo mushimikwa abuni ko kora sanse mechi basari liberere keroka yarako bano mu MC ngi kwalo warako ne liberere keroka ndiri ko gendra ku bwatanse kora keroka yekune techuni eliko agende ke nale korangeli number 1 nale korangeli kisesa mu MC yewe eliko magwa tu karanse motainga we are boundaries ayole ki moina na njene moina egento to kulikino marembe in between omaite no to kana obugate kiregento onye turugoika emesa oragere ndagera useko kubeke ndagera emesa kwe wirio iri kubuga kuri moina umuntu onde ngwa kwari moina no oragere ndagera yo sanda no oragere ndagera ya so ire at the end of the day ndagera yako ba maje esenge njolio yo kuri moina ngo chore ko sorobu na moina ngo sorobu at the end of the day tu ebare komena na gisesa aba MC yabo number 2 tomayigoza nyali bali masaba eyo kunete nyamira nake omuntu oyo kurukwenkoko gisairo bomerana na manduku ba coordinate aba MC bomeranire abachumbe ngomerana bale aya number 3 tomanye konyora kisi count ndobwate senator nyamira na kisi count okongo mugeno wali kurwali na mume monyonga no bara baikaranze at their own base tomanya goja tonyolenga gwemelele kisi count na nyamira baikaranze anyore chief tomanya goja governors even Simbarati is a close friend to nyamira county government yes ande bali close do merana tati mama tanga kage DC ga JT kana asirete my principal no omuntu Simbarati na kuche tu one on one ba kwana dinyali bakagamba mangana within less than 2 minutes ayibale ko kwana maida bale ko kwana bako manyana tima yitiki ba kwana lakini tiale tare close aya onyo mugumenere bunyamira na kisi mumerane omo muchumbe kwenda gitutu masaba na nyali bale na ichuni wodi mumerane mubeke aya egende ke mumerana ba MCA muge proceed ujya saba chumbe abachumbe egendo kali ba kwane tena baroba ke proceed kujya senate ase senate the end of the day kende ase governor the end of the day egende ke gonsi bikere ko enda 1 2 3 na bawo icha kuikara chigavana na bakonyara solution ya kodreke yatokire 2 egendo na rojenga kerokali wabere bakunorobera uno munyali bali no mogetutu oke nyali bali abanyali bali awange na bakora the development keroka no mogetutu araka lakini wona ikiringa yaikiro nyali bote birenga ewe metropolitan area na cheko metropolitan not metropolitan onyeire
ngentongera bakoroka nga municipality onyeire municipality inki motare wikaransera umu MCA umujumbe umu senator mata ise gwetene bune municipality ndo ise gete na muchiroke aya tu egento njenale koranga bonega ingwarra ibintu mbiro byale kuba ku last time ingwaro jengano ene sublocation singo barjengo baguchalenge location singo barjalenge aya nonye keroka na kisi Nyamira na kisi na bayalenge keroka itenenere individual eja keroka egu county kose egu mata keroka nje yetu municipality enja yetu municipality lakini irende eju taraba approved yare gotinra yetenga keroka ere metropolitan area aya ebe neutral ground kera ebe neutral ground eita Nyamira na Kisii county keroke manya goika ese go chakuba ku county ngo chakuba kuchire keroke to kenga ne bwate e county iko aso guru ko mi to ara keroka county to ara keroka county e kera to ara keroka county Kisii county to bwate county what kai constituency ngajira ba se county Kisii county to bwate 9 yes bono keroka ise ko be county otengo kwa ande saba to bwate 9 Nyamira to bwate 4 out of it's equal to 9 plus 4 that's 13 13 what if keroke to are 4 Kisii yetu are 4 keroka yoka nenke ekolongoni Nyamira ni bwate mpaka north mugirango the far end but keroka na naga section gete lakini aga section yaka egento to ko section yaka mwete asakobe county ibintu mbere bakurigete yamo goto kobe county keroka section ya keroka tinga gezo ni kere ni birango bitakeire kobe county itikan nabeko esengenjo na tobekere gente ke bone gato ketikirega the end of the day keroka itukondiyo segire era atike Ensford oguna woman na ande je no mono lakini era approved kobe municipality rende aba approved because municipality mata bone gwete na kirege egwete na kirege lakini rende omaite gento bago chababona revenue lakini kibere municipality najisimamia lakini rende municipality etaraba approved ekire taraba approved gosi giti nchiko era onye keroka tirete onye keroka tirete go koro muchano kanda keroka oike keroka yete nire joka oike nire joka muchano mai kwa iko chinkwa na bara rende mugavana no mugavana bara nje kurata matunda aya ne pounder yeli onye bagatanga kando ne municipality babeke no mai do mura mai gali Morajo Morajo mwate kwendelie pounder lino ya tirete ekagenda paka Arsenal dibu akolika kaliko choko choncho ke kono gende metamai dibu agonderere gorali alino kwende ya bwate tukuru ali go taiga direct lakini yarura ali yachire egire bara gatikati mwisho yaruro yamanyire kurua noche boda ucha yamanyire gweta maega yasokire mu nga gyabanda bakulikera limuina na aba bakolengera limuina igese igero at the end of the day until keroka yetene neire ese gimanyo keroka miro mushimiwa tokanda tusko chibosiko tatuligereria asama tukabonga twarore oko bagekana anamono gati ya governor gati ya aba MCA bale nsemo ya governor bale batari nsemo ya governor ngwamate mburara kona kobya kurwe nsemende ane chinsemo ibuna bona eward ya basi boitangale ngora abantu bakwimurungani una parabo chibasa rimba yubwete nchi yabwata kutuno mukabana konde parabo maranyo njo kataka kenda sensemeyo gatikati kabere gatia mwajete basi boitangale wa mugabana goro eyere bo basi ekirere bo basi no mwajete nande ngira ne mai gante nga mugambitana kwanyu so ningi kiagana rate kingiringaniri bobas constituency ebwate chiwode ndo bwate nyacheki basi nabachirange chikwenda chikwode lakini uko musana nangole katia basi kuitangana nero ya sokile ya tabirenga asali na kuligera na maina aro mbaranya ngeko ntu barocho bisyo mu MCA lero tali Saturday lero Jumamosi
ichalenga kwa yesterday bono nyo expectation ya baranyo ara goika yesterday yakora atatenga Tuesday Wednesday Thursday Friday onye Friday mbanya already no expecting ara rambanya ara balenga ko samandi. What do you think batanya chibasari ke kogera abantu ba apply te na baromba ile toro ekora bono je baikira somo option mu msieta basari chi ege ndongere nkwaro cha abantu mbaro balenge go block chibasari echi kurwe county government aba MCA mbaro balengo oyo amo boss mairura masimba wandi na hora tokenga no oyo boitangale na yano alengo yo amo according to 15 MCAs bali ba block tie bintebi bagate kwerende na balenga kwerende ikobono aba 15 yakara aba 15 andake ni ko chiate ni tigu aso wanja namba chinyora osingi kiagere omaete obisi omo MCA is the boss na romane na bara tenga banda mo basakulisi because of 1 2 3 reasons even I think even no masimba bara lisi esenge njabante yo balenge opposa and proposa sai what aba MCA mba ste clear how to bagateba barabumba tangate basari teacher nchi basogocha egento bakanete ne budget ya tumutu Nairobi kolengana barobo budget ba etete kile wode nyaranga 27 million kolende budget ya tumutu Nairobi baka ekarwachi konye manyaneri akanyero ko nere bekere 16 million yende 29 million yende 20 million aba 15 bakalikali robo just control budget siobi okay kolengana barobo na bako abanda 15 bana 15 bagatebuna budget mwanyorire tari yero tuwaitete bune account ko tuwaitete ward ya benene ward ya benke chibase chirengaine okay lakini bono banyore budget ya tumutu Nairobi ne ngao watatigeri baitete ekagera bakalikali amarube koteba kogorgeria control budget aligere budget yeyo neti na baitete ekaligere bolire ndakateba na kolengana nokugani koino teri buna mwatagete ekatomba kutokesi county mamo cheke bakora okay chibase ribate neti sine budget ere tu west traffic wete chikwenda chinde jirani arabaje pasal mranya rabasari aya inga kitu tata onye omwe musio yo basi boitangale karo yo maso liko 15 bali gete budget irane why omo governor go punish abantu bonse babasi boitangale aya egento ngere to bwana to kuligireli number 1 iga to kuligireli to ko scrutiny number 1 number 2 oligireli nga balancing equation mheshimiwa asini turangirani ikige kogera abanta wataranya chimbasa okay nakinda tenkuanza woni gonyanja no bwata bana bane ose batatu no mubwekana ekero bwata bana batatu naye kono bole ni cruise na moka kono ale gatia igomora abantu bale bantu batano why can't you balance equation onyo ali tunde likwali linyo ali tunda lile center oli bage into pieces at least every kid anyole no piece aya orule chikwodi chinde chanyole aya why basi boitangale ene libo njengo kubuli abuno mwana siasa etaranyora yes ene libo njengo kubuli na mwana siasa nando bato maana kwa vera sensemo ya siasa inki kegerete egwodi bune yabasi boitangale nate mukoli gyo mu MCA mu ikereti na mutageta interview bono marwa ni rintamu ikiru mu nchumo ndote makomoligia rintamu ikera nsemo yesimi why asokoro kwa buno mwana siasa egwodi yabasi boitangale ya masimba tindamanya ne chinde inki yakogera banta batrana chimbasari bachira matukabero obisi patrikanyora aya lero Saturday lero ni weekend neji basa jabanta kwa Friday kyabwana to kwa Friday nga kibono ro chabanda aba lakini nje tinko bekara kama na simbarati makocha esababu ayemo kama na simbarati ga tenga abantu mbale moja stadium mwe amondo ndo jete stadium galite kero montana nyalite basa umanyete na renga specific chiword chala kwa ono basi boitanga bitare ko imukage ende stadium atarate bwajiji aya akamanya kuruo akacha ichumi afternoon akana igaruete ichuni ward ijalenga around 7:30 7:40 jamara wo
akateba nga chigwodi chinde echichire manyali bali masaba Masimba ward Kemukama ward na Masivi ward Yesusu ward Kemukama ward moko enda mulisi checks from your MCA office aya tukagenda bubasi bono constituency tugende bono aso mu MCA ole ka seniane naftali ngoba ene ward ya yiwe kurumenya check ward aya ya check ward abanta bono babo basibonsi bye barakwenda bachikolisi lakini omuntu oyo aba bataranyora yabaruete ya check njanyora lakini basi boitangale teranyora abanta abanga giba expecting Tuesday yabana ngwana bale school nande jibaza dijera yesterday nkyo bateberana ngikira rotema mu kitali yo mu governor asenye cyo mu governor nero ko botoka kibasariki tingo bekero mu governor mamojo ngoko mu mu MCA wodi yabasa witangale igongo mu chomo MCA we wodi yabo basi witangale na wodi kende yonse ile taranyora igongo bekero aba MCA na balenga against the budget na bali against the budget mbwa matikio bwata na chimbasari lakini ndio turojiko sana bwa bekete emotion hiyo bakabona ke at the moment na kinyo lakini rende litunda liralio mugavana arona budget 1 2 3 igobo okay ine kibago cyo komenya abantu aba basi witangara ne ama no anyo word ne rende taranyo taramanya onye ne taranyora igobono igobago itaba MCA babo na mona tarachi basari gosenge wenta ko gagora bantu magana tekole lakini kwa abange bagatebana ki umugavana totebina seki totobwa chibasari okay nda tengo te yenda kam number 1 umaite nale go chandisi TV ga utangi ni vaitete avere number 2 ekera na acha ko kwanga keresi twakwana nayo namanya gocha lakini ekera na nyolinga invitation teyo no ene morango ali nale kwa swa egento mpiro mwento tugwento kulikire kati yo mu MCA no mu governor ngo gwantu kani vaitenda achikuye kwerende ayi achikuye basari utana mu MCA ko ni vaityo mu governor ne basari yani ngirira bantu man igonto tebe naki aba MCA no batara achikuye aba MCA no batara achikuye o mu governor na rote everything ase county ya Kisii lakini aba MCA mbabwate obonto bwabo bakabaka bolio bosini botabwene ndiko fa gocha ikono tebuna aba minyi be ward abase boitangale mba boli mu governor chipasari baboli mu MCA I got everything it's ever delivered which you word and everything I can assure you iwamba baswe kabata yanga no mu governor bwata mamoja. Asante sana watching live from Kingdom Pongezi Ndizi TV yako kuna Rose Bosibodi na boy Daniel ya Chochi Dan Mat Kambani Nyamira babate wako ndani bagenda ko boti mu rubena samedi ya Facebook live ngate wenda ko tubati mu nchumo gari ya asokole ge SMS libono chia tomiru asense mu nchumo jana koligeri ya SMS yane ase birutere bitama boy go ase namberi ya SMS nyare koligera kono kikegen rete sabali bago tumaji jumbe chiabo kandi komanyana ya again rete anamarka to koligeri yokro wechi basari ase bono to rechi wodi ba ntubuna wone wodi ya basi bitangana ngati chigwori chidiam chigendete ko murunganye nangwe kiraboniga bakira service yo mu misemo tukabera mu misezi chikire basari nchiyo chakiti chiyo chiskungu urujiri jumaine abori atayota kabana abana kibago cyakokora na kiego cyakoba baranyora ichibu bakuri mu governor kalengana umona siasa torenega iga Clifford Ratemo kalengana sema iga gatebuna umuntu gwante koburirwa no mu MCA na aseki chibasa strike ase wodi yo moncho murigereria engana bono tagendrete komurekera mono ase margobe yiga ya bono ekero tento kosanga asumuru buriyo ubu ekeumbu kemangana ekeumbu Jumamosi toroko musana ase county ya Kisii tokotikira mangana chibasa rinko ran totogenda kosanga mange kati ya abarai ao ngwarora umubungo sauti mugirango ntoro musaneta mugimen repo mana abande governor onyarre go twaro ko musana na gete tokorana igo mangana ubole ndikorokana koira nanse bako DM ase county expert enkorobe kana bari asenye cyo mugavana bona gende tukasekwa iriyo giri mondi ya itakuru nsemo yo munyanyimbo no mugavana acho kobekoro chibunduke ndai mukurike tambukiro amwana manga roka no kolekana inkyora kone goro siasa ya gusia ne mona se county ya Kisii kagendrete ekero kumusana ko gendrete ane mono kumusana ko kumulinge to mugavana pots barati okay ase Kisii county nchebo no mwana siasa election inje getu tukachora ndo achorete
no mugavana tu achorite Simbarati women lab igalenke umbrella ya Simbarati senator the same galenke umbrella ya Simbarati abantu bari se ya Simbarati bagerete gose Simbarati agerete bagakora ki bagatwara influence akaikaransa kuba senator akaikaransa kuba women lab maybe akaikaransa kuba MCA akaba muchumbe lakini hata banga nyumba muri gwanjana nabo mondo nabo konyora no hemo kao abawe kakoleki akuruteliti mukurwa esengenjo ororere muinalia igentonkero nabagu gonjokera ingi kiagara na debayo omondo ta gonjokera se family eyo maite bone to kwandra family ya Kisii County Simbarati nera tu achote mu mugavana lakini abantu mbale balenge under him I can show you for today ya lenge tale 5 mutinyo gatatu 2020 ninje na lenge oche meeting ya lenge Masimba before Simbarati atara dekara koba muga gocha kobuli mugavana Kisii County meeting mo batene ya watu wabate Simbarati tu atakete ko ninje na lenge coordinator nyali bali masaba or words I coordinated inganyoranga everyone inganyora abantu 10 lakini abantu bakachafu mo ikira abantu abajete mo nabatu aligere dinga ingaki abantu abajira abantu esengenjo banjete Simbarati nonye bakabona iga ekendi kekera kubeka influence wocha Simbarati onoro jo muntu akokonyire korwa kwabero mugumenele kwabero musenata kwabero muchumbe kwabero mu MCA na kwata bi inkina ndo gocha kola tere commotion wata te kumutagora ya bole mushima inchira Simbarati akolo ntomo moima ko musenata inchira Simbarati akanta dori sidana toto ko mugumenera inchira kidori inchira kyo mugavana akonya tsirana zoro ko mu chifu iposo ko mpungu sa kumugira wono asabanda abonse pio mondo aragene orekando pi silvana zoro lakini Doris tonya toto okay inchira kyo mugavana akonya Doris ko mugumenera they were working together they were using the same vehicle bala ko ende campaign 1 2 3 yes sir 2 mama imonyo the same no nyolenga ndukia mobero dai bacho mama imaga da ngobe keru sumo asa machi oko minyoki wocha alaika sekete mama mbi ale talenga no se ne sumo yalenga lakini at the end of the day he win the election ekende ke gionsi bi keroko kebeka uniform to beke bono Simba lakini mumo imese mo ya regera tebe none na konyete Simba ko mu governor na akora mamo chekora asense miliare kurwa na tebeti abantu eklibu ngirba kwa na kifarasi nayo ibeba katika ugavana ni ya Simbarati tuwate klipu kwa asemu moima akuanete kala Alexandra Jogo 2022 kakiech campaign lakini rende eren sema ya arate bene nere rogerete arate karichukura nere na tora mamocho tagutwara mamocho igonto gotena kinarati mo bagerete omo abantu abonsi kubwata na barenge kegoro na umumo imana abwati chikura chiai okay agatebya abantu chikura cyo governor kangu arati igonto tebe na arati obergete uma senator nero babergete obvious I can tell you for free nero babergete mumaima igakoru bugetutu yes lakini awa chikura chiai na abwata chikura chiai chikura chiai aya chikura chiabo getutu nchi ale guichuru kikabu ya Simbarati abo mugabana lakini nchi yachangirite achangira kama mugabana igo chikura chichi yarakote babekera nonye professor ngeri na ko chiare ngosuka chiare ngobaza ngeri igo no tokonyaro ngikira gere to etina are to mugeti onyonga aya ndade ngira nagati ya center montonde bwensi moi karansire muna bono to ndisi TV twanyura mache ayubuno okunyubona ega the end of the day kira kwa nyura macha twanyanyule twensi ndi aya goika kwa beke yange agotwara chinda ne birombeta yange agokoroma kwange akumenya ko mwina osali yo yonde rieto toko mwana wa 5 years onyonga agotebere ne gasi ya ya oversight
na mubegerete tiga tuire na mwimugiti tiga tuire igo onyeri mochori yabeire okoba amuberegete takwana limo cherio mwete ndiri batara emphasize batayenga limo chori yabete katiga nili ego torore chinduru chinyingo mo seneta kago teba mbatemete sana kurigio umugabana baisaranse babeke chinkwana burungi ngane takolekanete tomurka kwana chitivi na begete public inkwana ge bana asa mu mochare baisaranse bakwana twarire mo seneta marama kago tuma clip asoko tebana umwana minto tuwarigiri tukwana tobeka mangana bunare pakata yego ikasto okebeka kaga na buri tukasenga kemo kwarigiri umugabana matemo gukwana agateba gocha goikase chimedia igengana itwatebe okay ndio to nyanja ngotayiga ndeka nimbwa to mukungu na abantu amira to kenga to bwati crisis no mukungu number 1 umwana era innocent aya ngoikere gatiga umukungu araisia point uchisoba inga kinda ajigwa admiti abantu basoma batujwikaransa na barabo waelinje no mukungu ndore sanansamo gosina abana wende gyo bwendo klikile scenario umwete ndongero kuligari asonyo mete ina kereta as example asenyo mete na gocha na abana kwale wikaransa ga umwete nje na abana nkora indire tugetaro abera to kumukungu ndoro kwana nawe koso mukungu kwana tano na bana endo kama lakini e point ya sokiri isiko ngakia ebono kwanya sokisiko namba 2 maite onyanja no ninje maite abantu mbaro bakonkera nimbwate my closest friend olino era mukungu aragire sinyate maite for one week 2 months musacha ndo kwana na ayotare como kwanera umanya muchano ngayole akwanera oyonde nonde ate ya wantu babere batatu bane nabona inje ngonyoranga umuntu nali to korake to swana ekare tumaye wikana sto so de musando lakini barabumba akorete igo inkyo como chia bantaba oyondonya oyono maseneta moyende gento ngere kya beta matanga getale nge uchiga atibo basikatia gali adonya ga kwa magana egento kya gete gali adonya ga kwa magana ne kemo donya ga jeta ga kwana ngana abwatero ngoli asiribana asyo so ya 20,000 egente ke kalete emotion na banda abanambo basi balenge gocha kalete emotion egali atonya gakwa magana lakini rende no gukora ni kwatero ngori umuntu gete nama mocho talima mocho egende kama ongelinga no nyene kerana arenge tuachete tisiali kerana ale kuli present governors ndo abwate governors twali komera na ba senator na ale kuli present yo senator ya mokoro kwa bani sekunde kurumoge tutu antometo onje kumuli present ya para alenga we tukaguchidia gas maximally lakini litukelio omugumenere buno arenge omo senator no arenge board game vote no arenge arenge Kristo bule akina Monyonga mazo ni Oyongo all of them no do arenge timu ya Simbarati timu Simbarati te watu ganda inkirende mora ikirekera mukiro muntu ogwini yosoire guchano yosoire obisino yosoire inkirande makurwana rendo ngimota kumutikira nda kwa kazi omaite tikango tebi gente kamara liberera ndiri kizi count tora tigoro bero wakero kana Nyamira kizi na Nyamira liberera ndiri kizi count likorate emotion yetaiyo ibe kiri aso kuligere ko ibere kiri kizi count libera na lili ndate ngotebi libera lilo neli number 1 Simbarati na Romogabana Silvana Sosoro era Romogabana ina maina Silvana Sosoro no muchumbe South Mogera nando muchivu ipo nando muchivu ipo diga kore to muchivu ipo korwa ali Nairobi otako boletaga igega ngusi tole my friend omonyene leader baboni gamunango kwana gamunandega Simbarati osora goteba iga tabuka dimo beno na gavana
Ingi yako mumigera rende. Entera genta kurwana ki asinara roche bintu bitaraba bija. Era na biya gote bana ki inki bintu bitari gokorekana biya seito. Aya, number 1. Simba dinero mugabana Kisii County. Osoro no muchumbe. Ogirango. Ntobugata abachumbe bande nane. Kando na Silvana Osoro. Abachumba abande ngi barabatare eburugira. Waje batenga Simba tarakora. Igo ko abande bakurite Osoro nerakire. Tali igo ryoka, tali nga Osoro akire. Osoro ne paita. E python. Osoro egendo kiroro nkiringa. Ngwarocha matanga nararenge bo machoge. Ngwaroche Simba kako mugusa kako mwaga chengu. Enga kiri gongerari. Gongerari. Bagacha bagasabana mabera bakaiwana. Lakini bono iga. Egendo nkire ngo bagosi bonzi. Gusi readers. Bachakero mo governor. Bachakero mo jumbe, mo senator. Okay, inke mo was governor. Tindi ko bagosi bonzi uniform. Abantu mbale ba mission tibale ko genda ralia. Bate batu bayire chimboli ko 21. Chimboli sana manga. Mbaje tikoira. Andiri tudedi mbanya ko ira chimboli. Mbanya ko china makamwa. Mbanya ko. Ekento ke ko influence katia. Oko musana no kupado nkoro. Aya. Busi culture abantu bali babarangirira ko cyari. Mbabwate meaning. Lakini rende ngo kubulira swali liri anali kusuga. Onda naro irete no nembuli no ne. Onda tayo. One gente kinki ko influence asebusi. Kero mondo gago tenda ai tenda te obisia. No e tenda obisia no e cha. But again don't care to bwana to kurari kirili no mubusi. Njano mubusi typical. Number 1. Ne tukanga Pero ni de así que te gusta tingira te provoca tinda akora que toque te gusta kujumoina. Tu bwana to ko United. No morembo maete obu te keregendo. No tuara chimiri gon. Ona koro moroira tori ko sukali, tori ko nyamana bintu binde byonse. Ikono bwa to mocha. Amanda bonsi pi. Nki bata ko United. Simba ra dinero mogaka. Nero manyana liro ba. Ushibanda tango bolika. Watabire no Osoro no mujumbe tigari gererie amangana yo bujumbe. Osoro kara ko tabana gento kete gyakora kanne county getali piche. Era kyakobori. Handa ko tabana ibirasi yo mugabana tabirasi besi dimbirasi gete. Osoro te no tabana birasi ibyo mugo tebigwa ebiyo. Era bono muno mujumbe osauti mukirango. Nera nabwate CDF. Inki akorire apart. Onye ndiri nera akorire okorire gento kama bibiro bitatu bine amaye problem. Asinga sama kana satu mugirango abantu benseme yana bale kuriye birogo byenseme iyo na gutorali kwata na kwale kuriya nkyo sorakora ndugo yakomaya satu mugirango Ya tumako nyali chibuna gi gafu migo mugavana nseme tarakora nero ora akorire nseme ya satu mugirango umaye tokoba muchipu ipo ditasindi mata oseno muchipu no mata what weta yalanka egento mkeli kuriga linga kya kwa konyero mwana inji nkikwa akorire 1 2 3 muno muchumbe aya egia kabiri egia gatatu egia kana omanya ko buri mu count governor umuburinga aye rene nyina akorire wikaraga ayengi wa akorire abo bono ga abuna bako mu o chip in no mu governor nena bako madinga na akorire gento kama biro bitatu tora genda tambe ostoko chukokora nande nchirende Noise na geteno bro mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati o governor Simbarati ningi sana geteno bro ebintu biri akorre kati biri gwakira ko kombire bibe na ninkiro tatarako to gukora muna bonega ebintu mbire byarenge bitange binge byarenge ward levels chiparanjiro mondale go choigora enjera yarenge ko iguru oigore pare yale mune keragite yaika se yaika yaba sign linga yabera approved omuntu oliveka chiba somabu omuguko weka muguko ligere pasa lis chipasa liye kwaro je Simbarati na role batekera 1 2 3 chipasa liye jina role koru nande na matinga chipasa liye chikira jaru kuru count ward level
toto namba abantu batagetenete chikwende to kwende chingana chibese chonspi lero bigete esabu ya yonspi adengna kikiagera ta karangalia abantu stadium karangalia abantu chikoto mbali aka distribute to the standard elino yano mwananchi onde bwenzi ara atenga egento kiagera nanyo ole basali iko chake around ninyo iko Simba Arati iko na ara monikereri 1 2 3 I can tell you for free tindi kama the other side lakini rende nare neutral ekerare neutral njoma tena akamenyera Nairobi Simba Arati na runa atangete kwa kire kura uno mu kansora kawangwale kirago cha dagolet not ni mwakrete gocha baka na wane kirango bol 2017 Simba Arati Kisii County na ande to wetinga nije na leta to mu kutano mutangani tarehe 5 March 2020 Simba Arati we want to iko tindi ko tanga Simba Arati na abwata mamoja Simba Arati ga gutema kobeka banta baba beke United lakini abambali gotaka koka ko United. All right, asante sana mbia mwana asenga njoto sangira munaye ndo chibiro byane bya chire gaiga kirato yanto go sanga sobwamo tigango ndigelio jumbe nere gaiga ya tomirundo chena eye rogo ikana nyara konye ligelia sengencho kato jumbe na bekolingete sana aja niangalie kuna jumbe hapa imekuja kasa inbox yane yes okay asante sana ntanyare kuligelia yo asengencho yayo sengencho mwanshomo leto abereto go sanga amunaye asengencho yayo gwakwa namangana arengete anamono kunyara kuligelia ali abereka okolekana nabo igo obokoreri obono mwanshomo ligelia bwe gwodi liechuni nabo igo na sense melia ye county akto babuna andake mangana baka okono gaiga ekarato kuligelia go mwanshomo ligelia nigo akonwa no mwe ojoro kuligia kero kyo msiasa wodi liechuni gono okutali kona cha Kwandezi TV datoka beke very clear uko tali kona cha Kwandezi TV ane mono igoro yo kwanera amangana tware mulekera mangana siasa asema goba ya bono ndake kuno kuligera require oyo kuligera ko byansemeyo gobo no mwanchu muligo kora ne libuna chandake onye ngana nere yamulekero ndebwensi tali kona cha Kwandezi TV asumuru buliga osetali yo kona cha kumuro bulyo bweke umbo asema goba ya bono na yo mwalio kuchiase county na bweko ne ward ya chuni ngana ya nayo mwali kuchiase ward ya chuni na Kisii County ngenteka ni ngilinga election into are conducted in Jayarata na ndebono ntubwate another 3 years coming. All right, kato bwate wachakara 2025 siasa tu aswaire yes sir iko nale ko bulyo mu MCA electify iko maite ntubwate one way to kick off to go back isko to ganda ko jumwa iko 2027 I'm coming lengo ligiande na 2027 nande ngo support yanda Simba Arati. All right, baka 2022 asante sana sengi nchebiro nganje toikiro mwali asema ko bayabono bye muna soko nyara ko tengera ndizi TV tomera ne wikego cha somuro rwekombo bye muna soko nyara ko sangama nito asema ko bayabono twaro burgero byo to bwateranera ko kapetonera mukera ko rwansemende ye studio one kichibi cha muri gumbye muna mushimwa soko retinga gishyawo na ko ikama ya ndizi TV leterana nchankuru kwa Vincent Nyancha twaro burgero bya bye bye.